Me causa pena haber nacido en un mundo tan diverso, donde juega peleas lo bueno y lo podrido, lo ingenuo y lo perverso, el odio y el amor. Donde se da honor a la belleza material, pero sumía al honor espiritual. Voy a contarles la historia de un lugar donde la luz reinaba y el tiempo transcurría y no menguaba. La dicha parecía eterna, como agua guardada en la cisterna del corazón donde la noche la movía. Pues la mujer estaba enamorada de la luz de los ojos que radiaba al esposo con una límpida poesía. Bandido suerte y lucía, haciendo el cuello de sus ojos un leñador, un día cortando un árbol de corruzo, se desprende una infeliz astilla y se arriba con dolor en el azul hermoso de su ojo. Y causa estragos al desbordarlo de su cuenta, dejando solo un cráter horroroso. Fue una rodilla lenta, como la noche cuando vence al día, y parecía que del cielo también se reflejaba el duelo por la pérdida fatal. Que de esa manera desborona el rey Joás de luz, que hubiera cautivado a la gorrigona y multiplicado el uso de Satanás. Desde ese momento en adelante, perdiendo la visión del ojo, también perdió la estima de la esposa, y aunque le rogaba adelante entre sollozos que no se fuera, la horrorosa vanidad pudo más, dejando al amor muerto, cuando gritó que jamás se aceptaría como tu esposo. En el ojo de vidrio una lágrima saltaba, mojando el mineral de pena y de martirio, que por momentos parecía ser un ojo normal, mientras el llanto lo empañaba, aunque anidaba en su centro la oscuridad fatal. Son voces de la vida que Facundo proclamaba y comenta a la sociedad enfilecida al darle al sentimiento nada y todo lo que parece negro y lo carnal, que solo es un destello, teniendo un fin fatal, cuando de la muerte el sello, que todo lo vivo lo pasa, da un día a la carne que se pasa un golpe criminal. Pasarán las maneras con que la gente se sanó. Quizás una mano no hallarás con gentil agarradera para apoyar tu vejez muda. Quizás ya no tendremos más alegres navidades que nuestra juventud gozó junto a papá y mamá. Verás que todo lo que mentira acabará, pero el amor no. Porque aunque muera en las cabezas del humano sedentario y solo tenga tristezas como pan diario, en la música, en el viento, en las rosas, habrá siempre un sentimiento que vive y eterno será, porque todo morirá, pero el amor no. Quizás ya no existan más himnos y canciones que levanten a las naciones en su lucha fertilidad, y los blasones de guerra y escudos y banderas no sean más en la tierra que montones de basura, debido a las nucleares guerras que el hombre propició. Puede aún ser que todo muera, pero el amor no. Aunque se acabe todo y la tierra llegue a ser solo un infecto lodo, o explota al fenecer, derramando sus ígneos intestinos sobre el oscuro infinito de los espacios siderales, aún se escucharán de ángeles los trinos en orquestas celestiales
cuya vibración el cataclismo cual hoyo barrocido nunca su santidad obliteró. Porque todo es peregrino, pero el amor no. Y en los barrancos profundos un nuevo titán se unirá y emergerá nuevos mundos con estrellas aún más portentosas y todo de luz se iluminará con nuevos soles que un día también perecerán. Porque la vida es una canción que se canta por etapas y tiene sus fervores, porque así el Padre Eterno la escribió en sus copias abiertas. Y entonces pues serán polvo y abatos y el oro y la plata que el hombre tanto amó y por la cual todo que se mata, pero el amor no. Porque el amor es la sinfonía eterna que colecciona los mundos y tiene su valor en sus vibrares profundos, siendo la esencia del yo que la vida alentará. Y así todo morirá, pero el amor no. Me quité el velo triste a una página del álbum del recuerdo, y en una foto que me vistes, vi el cristal tranquilo de tus ojos brotar una lágrima brillante. Brindaron entonces las arpías brujas de mi dolor y apuñalaron el centro de mi pecho. Muerto me vi y estaba vivo en el recinto infinito del abismo. Y cuando puse loco recuperar la calma, perdí la presencia de mí mismo. La recobré volando por oscuros planos y sentí que la precaria dulzura de tus manos me hació del alma y me sacó de los arcanos, devolviendo a mi espíritu una calma. Al despertar ya había sol. Nada nublaba la imponente calma, mas aún pensaba en mis ecuaciones horrorosas que solo muerto encontraría una dicha. Y Cristo venía y se acercaba al abismo de mis ojos, pero al oler mis fétidos despojos, hasta él se alejaba horrorizado. Le pregunté a Satán, ¿por qué me acosas? Y su risa fue un rito espantoso, como el silbido de una enorme hidra. ¿Fantasía? No, era real, y así tenía a mi derecha el bien y en la siniestra la cola de Belial. Grabé entonces a los ojos negros que pueden digerir hasta la luz que me engulleran, y entonces sí. Una voz surgió clara y precisa, y mi alma caminó sumisa, saliendo del infierno de mi yo. La espada del Señor de siete filos partió al demonio de la carne, y sus restos fueron puestos luego en el lago de azufre, donde el fuego saboreó su inmunda presa, y luego el infinito se llenó de canto de un millón de querubines. Desperté. No había llanto. Se abrió una puerta en el braste tú, sonriente y luminosa, y me dijiste, ¿qué te pasa? Y me abrazaste con tu dulzura, y eso hizo que volviera a mi mente la corona. Tuve un sueño, te conté. ¡Ah, pesadilla! Luego frunciste el sello y para desdicha mía volví a la misma pesadilla como jamás la tuve, ya que en dos de tus formas de querube te apareciste como un ángel de la muerte.